Kikubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Ka any ride, ka app ban book taxi bat bike, ban pensuk ya ka let kawan katkum ka jingdon kam jongpi, namar bangi nyokor ya ka por jongpi. Download ya ka niga app na ka Play Store. Hatu pikwa bagi janjong pikil kuit bah, benar kam, daka Oswell Soup, hilaban yo na barok kidukan. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ke college babhatam nagabanta ke jingkuli nursing but paramedical course, hospital training, pinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo India but shabari. Nabanta ke jingkuli ka jingsio ka barik but hila ban legu ban kuli da ka education loan. Hila ruban syukola ho number kandai nyo saw san riu pranot. Lani kandai pran riu laisan, ar riu kandai pra. Kinong tre jangka EMRI 108 haka arpusal tre unaitung arhajar arpulai gila aipor ya ka sarkar jela hadu benai risau arhajar arpulai bahkan penkiu no ya ka jingsio tulam berban airu ya ki beki jing mentoi kum ka shuti ka medical insurance but ka provident fund kani ka digasian ka balai bikinong yalam jangka Meghalaya EMRI Workers Union kin pinsngau ya ki jingdawa syakitan dok sko jangka Dr. Amprilingdo hadian bakala shimti kum ka menteri ka koi ka khia jangka sarkar jela Haka jingan krem ikla pathai kubor advisor jangka union ubaroi par kharaswai ulaong nadu benai jelio baka sarkar jela klapun kutno ya ka contract baka company GVK ya ka EMRI 108 lapun khamti syaka National Health Mission Meghalaya bakan peniat shipon nadu benai naitung hadu benai nailur aza apuar hendai la shisnam kanthi ka sarkar kampa la satyaban shimrai halokani Nakalian jangka menteri ka koi ka khia haka jinga krem ikla pathai kubor klai thu bakum ka sarkar kan sayakren baka National Health Mission haka bayade baka jingdawa jangka union namar baka sarkar hi kanam la ban shim ya kanu karai nakadaw bakinong tre jangka EMRI 108 kidai kinong tre jangka company am kinong tre sarkar Nakalian ka sarkar nadu banai June macam senam kalau awen ya ka GP company GPK bat ka paman peniat lah ka NHM. Di nakling NHM ko omban peniat temporary tang lai banai. Kamut nadu macam 6 Julai, Agustus, September. Kata ka lai banai kalau kun du September last year. Oh, kemental ami biang banai Julai lah jandap sisnem. Ba ka peniat hi ka NHM. Di hakani ka jing peniat ka NHM pan kalau ba kam aisu kanu ka facilities ini nakaliang ka sarkar ka su abitang ka tulop kam aisu kanu facilities ka bamut nadu ki leave polisi nanta nadu ki medical insurance ye nanta nadu ki PF ma provident fund turu nimdan issue kumon ka ongban su peniat temporary ini live-night hendri menta ka jan sistem ka peniat tengi ni kamla shupen enjoy kita ki benefits ki jungi yo itang katulop te hakani ke jing penian juga ke NHM ala jandap sistem menta ka jing sya kaya te limo ka kam kajang kaya pen te kala penian napo nanti napo di HS semua penian te kaya bet kaya smooth di kam kijam tang ba ka sulong no ba kita ki facilities ni kamla ni kamyo facilities kan Di nakaliang jungi ngelawan mi, siwan mi hari health minister ro, bahkan dia mentar kalau license ngelawan mi, dia kejingi keren bagi ka bit kebiang kejingi keren mo kalau ba nakaliang jungi orang ba mairu keren bet mo ya kini ki MD body mission director bagi penyiar ini keren back ban penbit pinjang yang kita kisah kam jungi dia nakaliang jungi mikwa hi nadu kebanukong hi kadiman ke jungi atau minta kalang ne hi ba mikwa kalian sarkar kan penyiar hino baka state government ikan take over ini kan service no hari ini state jungi nomor play ni ba nakaliang ka sarkar hi nakaliang ka state government hi kala ay 90% ka fund yang kam tepat mentaru kala awang spogonai webenai mentar ayat penyiar hi ka sarkar kalau sebut ka kam Tina kaliang jungi ni semua bakal nak kalian sarkar kan menjadi isu ini bakal penyiar
Nada kesorkar kepenyak biru tanpa nak leng kesorkar halu inta nak keren di health minister yo nak leng kesorkar te kasem jinge ban le kita ke tina kalian jungi pan ru nilak sutu on halu laisin nak leng kesorkar di ban baik temo kimwa tina kalian jungi ru ni relaksi ya kata ni dam ya keren hibat di health minister tan ru ni omba lada ni cutri tempori sa umne kam tam mentang nak trehan kasan senam na tak kasan senam ngatri ni cutri tempori sa long kasem sih isbun mo ini bentre ni omba lada kalau kuno kesorkar kediban ban tembek entano ikut dikam nama apa kumbalong mentah nak berjungi ni semji isbun nak pilih don mo nanduk ki medical insurance itu kan, jadi nak kalian jungi nilai keren hantu nilong relaksi kemudian nilong ba lada anuan kanu kanuru dari kediban ban sedang no ban sorkar kan teniak no teh hantu komro ba nilak ban enjoy pada kita ki facilities jungi jadi nang tadi ni om ba lada kawan kanu kanuru kemud bagi di balio dia ka balik ni orang bang kan government kan simti mo balik orang government kan simti kamu bang ni di banyo itu ki better salary better facilities kata kadi juga jadi kalau ada bakas sorkar kamu lah kumba disutu ba kajingi kerem di ni mak pat penbortan mo bakas sorkar kan susim deh beri lada kamu lah sorkaru lada karena kan kepenyan itu kamu bang ni di banyo ya kita ki arteli kijing kuat kijing imo better salary and better facilities kamu pa ini ben enjoy gitu ki hok kijing iku ke syuti kum ki PF kum ki medical insurance imo kata kalau macam pak jemi mentar lu ibu kemat peserta wong ni pak man keren jerong kan mo pe dari kuat ibu kemat peserta ba kumulai keren hibat di health minister mentan ba nadi hadu bunai September kalau long sendiri katsan benai kata gajing pen dili kejuki kan bagi orang tanglai benai hentikan long katsan benai pat kami hapsu ni ru ni la pressure hi madam mentan ni orang pak kumnu hadu bunai September kamu di bani ino teh kata ka new salary kata ka new facilities bagi di bani yo hendri nak kalian di madam yang betul ni hadu Oktober kumnu kalau ala di bani di sorkar itu nak kalian juga taruh ni lah relax nak yang tu ngiru ingin ibu kumka deadline mo bah nadu benai Oktober kamu bagi di banyo no katakan new salary katakan new facilities bagi di banyo katakan di message mengenai sorkar mo kalau abang long kumka deadline bah nadu benai Oktober kamu bagi di banyo no kita ki abang ni kau abang mention ni tolong bah siapang ki ki kuatar gijuni siapang ki kuatar gijuni ba ki jakasa gijuni kan bun na pedengki ki bias gijuni ki kuatar gijuni ki long bun ha ki bajot long don live ki bom don ki bajau ki ba ka slap ka para ka ha begitu kalau rezeki yang ibansa dan nak kalian jungi request masyarakat penbiang angkam penbiang yang di Jakarta jungi ru buat ke way dia kalau ba ni kuat ba ka nak kalian masyarakat kan dek hai ki refresher training mana mar jungi baru di pilot ru EMT ru ni de ban pas ya ki training jadi manta itu skill refresher training di ban pas man makan dari benai sekalian mensuah dari nadu penyiar kini siam awak macam tak sistem ni kita kiri refresher training itu nak yang jungi ni suki klik mana marba ni deal berkajing jungi beriu di banyo hak ini ki refresher training bro ki itu bah mak duk kini recruit kidon ba tang join temai ba napok ka NHM
madu ki new rules di ban ma training ta kan nakaliang jungi ka union tengi kelempat idak mo nakaliang sarkar bakan le unta kan kelempat idak ba ka flut tandar ne kali uno kasuong ha benai jun mensuak aipor lai benai macam senam kan mensuak aipor lai benai bangin flut tandar dah tu ko buat salah imo ba flut tandar tambah samdan pak kita ki partners di banwan kan ban bid kita tandar i banwan hadu mentak banwan kan yang jumi ni terkap gubernur kasarkar ke di ban kikya ban pendep kita kajing penia kan HM kumang la ong mendemo kalong smooth hi kaya bet hi tang sulong no ba nim ke kam ai ni taki facilities kan supaya kita tulok nalar betulok waret mo tinggal kajing ye keren sipang betulok ni la le kenduk ya ugam diru siapa bangin wan kenduk di madam kan men haki benai naduk kini ki November Desember ni Januari naduk kita ki benai ngali kenduk MD bomba ngin le biang hi ngin penkiu biang hi betulok bejumpi tambah yang iPod yang ni kat tu kan dia benai mo kan tu kan dia iPod te hadi nentu perkawan election itu te dalam ada penentu iwan di madam mo di health minister iwan ni keren ni mai yang le kata orang kiu te nak ke bangi orang ta kajing penya ka NHM ka biang hi ki kam ki jam ki yak pe guarantee selong no ba ni kwa makan kiu su tu juni na ba baret bahkan biang ki facilities ta benda ngayo benda kendu ki nong tray jong ka 108 services but ni kendu kerki kenden namar ba ki don arkis ki MLTs ki tu ki ambulance workers ki ba armen ban asngau ba ngimdei ban sha ya kini ki longkmi ki bala armen whether it is initial lani hapdeng ne swaban kharu idi ban pet baya ka interest joki ni di ban ya yaraplem but nila sha ye iwe ibala nyubnai ba in proceed for medical leave and ka medical leave minum la ru ban deny pade ka maternity leave jong itu nang trete on a case to case basis ni pet ikita na mangangas mo ngahap ban sim khay ka ni kakam 108 services ki ambulance ki ya step ba but PUE pon sin hi ki high risk driving high risk situations ki don but ini ban protect ikini ki kantay don sa ibe ngayo smo na pujuai ta in nang put in application kani kamla ban long regular na kaniyang kachungi na marba khatlo iwai ki nong tray joka company ki nong tray joka government nre ka government pade ka kame ka di ban pet dem ya ka right lani ya ka hok ka jongki ban protect iki na ka no ka jingja ka bala banja khamtam le ya ki long kami ki bakit bat ki ba armet ha ka por bakitre te yo ngayo pediang ru na kaliang ka jongki ya kata ka proposal na kaliang ka jongki ya ka protection jongki services jongki te kumbakalong ngadi ka sarkar ngan sa request ya ka NHM ka ban supervise ka ta ka RFP ka bala khot nta na ka bata ka jing penya jongki ni 108 services bakan pet yang ye kita ki kendon request jongki ni kinong tre ya ka bala nginle andre ya ka bamla ru ngimla ban kulat namar ba kadai ke engagement happening ka company but kini kinong tre te kala don ru na kaliang ka jongki ban request ya ka sarkar ban simtino ya ka 108 services andre namar ba ka Department of Health kam don tang ye kata ko infrastructure ko badon kam pihak bandon ke mechanical wing hapo ke health department pihak don sibun kita kiwi ki kendon swaban penyan ya kini ki ambulances ko bakalok te nginle ya kata ban ngala request ki kan shibor kumba live nai ngin se kendo piang ho banai Oktober ban pet hadu kat no ka kalong successful kata kajing ya kana bat kita ki bidders nomor ki 1 ki bidders ban bid da pikran sipang protection of workers pade hadu kat no kita ki bidders kinla ban
boat din ye kita ki kendon ber request da kini kinong tray ki betray mata te kita ki de kinya khana jonga pat ka 108 name step ka standung ka government ka long kumta kila register yala di kum ka union and workers union are workers unions pindon yala ki jong ki ho pihak negotiate pat ka company ka simti ya kata ka service ka TP3 but kalong kumtahi asal tak ka pertai ngimla ban shu take for granted ngi kum ka sarkar ngi lokum ka kni ngi di dunia sadlem na ka benta ka jingha jong gini ki workers kena bakin yo bakin ay ka service ka badon kam yo pa ki health workers ru ki ashas kini kita ki long kumta none of them are running at a government pay scale ki health workers ki kum ki ashas nang ta ki to ki bon ma ki categories of workers ki to baro ki ya ta ka contract kadai ka contractual services and PO ya kata ka salary kum ka service ka ba PI but ki 108 workers ru ki bon ki facilities ki ba kiyo te ka shulong ba ki ong ban pen scam shu ya ka kam ka jam ka jongki ban ai shu yaki ta ki hok ki jongki ti ngala yo ya ka shiti ngala yo ya ka memorandum na ka ti jongki ban ngan support sa ka ni jam ban ya negotiate ban kita ki ban shimti yaki ban pet ba ki yo ya kita ki rights kum ba ki pa la ya ka RFP pinget bakin one ki companies ki bala don lupa ya ka ni experience ki bala wan ra shu ki fleets ramantangi don si spa tli ki ambulance but ka company let's say kan man hadu san spa te let's say kin sa nang bon shu ki facilities na ka benta ki nong tre rengi kum ka sarkar pedeng di ban pet ngorlam di ban ya dalam ya ka hok ki ngan persangkat ka bangala kat kum ka kendon tre kam jong ka sarkar nganum la ngan promise ki everything rei definitely ngi don kam ban sngap ya kita ki genuine request ki genuine jingpan ki belong shisha ki